الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى صاحب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد رحمة عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. Kitabul At'imati utawi iku kitab nerangaken pira-pira panganan. At'imah. Jenis-jenis makanan yang diperbolehkan atau jenis-jenis makanan yang diharamkan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, rupane dawuh, "Kullu dzi nabin minas siba' fa akluhu haram." Kullu dzi nabin utawi saben-saben hayawan kang anduwene siung, taring. Napa can Madhurâna? Siong. Taring. Bânnè siongan. Nah, bânnè siong pas siongan. Siung, taring. Kullu dzi nabin utawi saben-saben hayawan kang anduwene siung, taring. Minas siba'i nyatane saking, napa niku, pira-pira hayawan buas, hayawan kang kerreng. Fa akluhu mongko utawi mangan kullu dzi nabin iku mangan saben-saben hayawan kang bertaring, kang ana siunge, iku haramun, haram, rawahu, nyaritakan hu ing hadis sapa Muslimun, Imam Muslim. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu dzi nabin minas siba'i fa akluhu haramun." Setiap hewan yang mempunyai taring atau taring yang kuat untuk membunuh mangsa, yakni hewan buas seperti serigala dan sejenisnya, singa, macan, bân buaya sè bertaring, fa akluhu haramun, maka adhâ'âr hewan sè bertaring ghellâ' hokomma haram. Nah, nèka adalah hadis, dallal hadis ala tahrimi ma lahu nabun min siba'il hayawanat. Hadis nèka menjelaskan tentang keharaman memakan hewan yang mempunyai taring dari jenis hayawan apapun. Nah, apakah hewan sè bertaring malolo sè ta' èollèyaghi bi' agama, bi' Islam nèka? Hewan sè menjijikkan jhughân ta' ollè untuk dimakan, cacing. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala melarang memakan sesuatu yang menjijikkan, merenges. Nah, dhâddhi bânnè hewan sè bertaring bhâi sè ta' ollè jhughân, napa, hewan sè dianggep merenges, ta' layak untuk dikonsumsi. Ngèrèngè, saompama. Hah? Enten saè nèka, seddhâ' nèko, waduh. Bahaya orèng la nganggep kakanan sè ta' layak dimakan, tapè menurut orèng nèka layak, ya. Kanibal berarti orèng nèka, ya, kabbhi èkakan. Nah, anapa rahasiana dhinèng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mè' èlarang memakan hewan yang bertaring? Karena hewan sè bertaring nèka dhâghingnga membahayakan untuk dimakan. Bhidhâ bhâreng hewan sè adhâ'âr rumput, sapè, embi', jhârân, anèka hewan sè ta' ngakan dhâghing. Dhâddhi hewan sè ngakan dhâghing, hewan sè untuk berburu, anèka napa nyamana, adapun pendapat para ulama è dâlem masalah ka'dinto sangat bânnya'. Sangat bânnya'. Anèka disepakati oleh para ulama tentang sesuatu sè napa nyamana sè bertaring ghellâ', seperti macan otabâ serigala dan sejenisnya. Nèka sapakat ponan. Coma sè berbeda antarana apa sè èkamaksud bhâreng hewan sè bertaring rèya. Menurut pendapat Imam Abu Hanifah, "Kullu ma akalal lahma fahuwa siba'un." Hewan apapun sè ngakan dhâghing nèka èkoca' siba', èkoca' hewan buas. Pendapat Imam Abu Hanifah. "Kullu ma akalal lahma fahuwa siba'un." Setiap sesuatu yang memakan daging, enga' napa nyamana bhâjâ ngakan dhâghing, macan ngakan dhâghing, bân sejenisnya, apapun hewan ghellâ' mon ngakan dhâghing, pendapat Imam Abu Hanifah, ta' harus bertaring. Ta' harus sè dzi nabin, sè ta' andi' taring. Poko'en ngakan dhâghing, berarti èpakanè dhâghing, berarti nèka termasuk siba'un, berarti hewan buas. Mon la termasuk hewan buas, berarti haram èkakan, ta' ollè èkakan. Pendapat Imam Abu Hanifah. Nah, Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. إلى الآية. حرمت عليكم الميتة, diharamkan bagimu memakan bangkai. Pertama, apa sè èharamaghi? Ta' ollè ngakan bangkai, bhâthang. Apa bhâthang? Ya, hayawan sè matè sabellunna èsembelli. Bhidhâ bhâreng hayawan sè cara matèna cokop kalabân èpakalowar dâri aèng, jhuko', odâng, kalemar. Nah, nèka hewan jenis makanan jhuko' sè ollè èdhâ'âr bân cara matèna ta' osa èsembelli. Cokop èkala' dâri aèng, matè ampon cokop. Nah, ta' ollè bhântèngngaghi, ta' ollè èkèpè'aghi, ghi pon pennèng pon, dhâggi' matè dhibi' jhuko'na. Sè kalemar ghellâ'. Odâng dari sungai ke sungai. Kennyang buwâng ka songay, sè èkakan nyarè dâ' songay. Dhâddhi dari sungai ke sungai. Pertama bangkai. Napa nyamana bhâthang. Nomor dua, dârâ. Ta' ollè kakan dârâ. Karena sabbhân osom atè, atè dârâ. Dhâddhi dârâ èpakempel, baru dhâggi' Napa nyamana èpakempel terros dhâggi' èkonsumsi. Ta' ollè ngakan dârâ. Hurrimat alaikumul maitatu wad damu. Dam, dârâ ta' ollè. Walahmul khinzir. Walahmul khinzir sè nomer tello' èngghi panèka ta' ollè dhâghing babi. Anapa? Karena kotor. Babina kan, maaf, kaulâ nuwun sèbu, hatta taèna babi rè èkakan bi' babina. Mergana ta' sehat. Tè-atè sè neng-senneng sosis ro. Bahaya nè. Rèng koner kan rang-rang penyakit, kakanan wa ta' cem-macem. Apa, membah, bohong, tèla, satèya sosis, anu, ta' jhuko' kalèngan kassa sè ta' jelas halal haramma, sè kaulâ bân panjhennengngan ta' onèng cara nyembellina. Nèka khusus untuk makanan yang siap saji, biasana kan ngabâtèrraghi. Sè siap saji kadhiyâ napa pon sè langsung masak. Bânnèyan bi' bârung-bârung kan pon molaè sobbhu la thèk-lèthèk. Dhâng-kadhâng matè'èn ajâm, matè'èn hèwan kassa èghiling, Pak. Dhâddhi èontallaghi dhi'-odhi' sanèka. Naudzubillah. Ya, nèka berarti napa? Ngakan, termasuk ngakan daging bangkai, karena daging napa? Èbelli, ta' èbelli kalabân cara Islam. Daging babi. Wal khinzir, wa lahmal khinzir, wa ma uhilla li ghairillah. Dan apa yang disembelih atas nama selain Allah. Nyembelih atas nama selain Ghustè Allah. Apa contohnya? Untuk berhala, untuk sesembahan, untuk sesajen, untuk tolak bala èbuwâng ka tasè'. Ta' kennèng kakan, arapa? Karena ta' karena Ghustè. Loh, acara haul, kan èsembelih ta' karena Ghustè Allah, karena haul. Jhâ' rèng arowa kèng masemma' ka Ghustè Allah, Pak. Tetep karena Ghustè Allah, kèng coma asajjhâ bân aniyat nyalamettèn sèra keluarga sè ampon nèngghâl omor, èparèngaghi ka orèng, èdhâ'ârraghi ka orèng. Iyâ bânnèyan bi' èghâbây sasajèn sè. Pajhât tojjhuwân rè la salaèn Ghustè Allah untuk menyembah, sesembahan. Anèka karena sebagian kelompok ngartè'èn ayat nèka sè èantem haul. "Wa ma uhilla li ghairillah," hewan yang disembelih bukan karena Ghustè Allah, termasuk haul. Karena nyembelih ta' karena Ghustè Allah. Lah, ma' tao kakè. Mè' moro langsung orèng èvonis, ghânjhârânna mèrè ngakan ka orèng, dâ' remma. Dhâddhi orèng nyembelih ajâm karena bâdâ tamoy, dâ' remma hokomma. Jhâ' ghâbây haul ghâllu. Nyembelih sapè untuk manakiban Syekh Abdul Qadir, berarti ta' karena Ghustè, haram. Lah terros kakè sè tèmon bâdâ tamoy dâteng, èsembelih, nyembelih ajâm. Iyâ, ko' bâdâ tamoy, dâ' remma. Lho, ta' kan bânnè ibadah. Apa bânnè ibadah namonèn tamoy? Ahormat ka tamoy bânnè ibadah, ta? Lah, nèka tuduhan-tuduhan sè sama sakalè napa nyamana jhâu, karena orèng nga' nèka hanya mengokomin karena kebencian è dâlem atèna ghellâ' bâdâ sifat bukhud, thayyib, silakan. Anda tidak mau menghadiri acara haul, silahkan. Terros satèya mon orèng nyembelih sapè karena amaulid, karena Kanjeng Nabi, dâ' remma, ta' karena Ghustè Allah. Syirik. Wah, iyâ, ta' ngakan sapè kakè. Hah? Ngakan kangkong malolo. Apa ta' ru-biru sè budi? Pon ghulâ ku biru thok nga' tentara. Can sè èyolo. Napa èyolo bhender budi? Wah, tentara dimma rè kana'è ku. Ghulâ bâdâ tentara latihan, dâ' iyâ, polana ru-biru kabbhi, terrotana kangkongnga kalowar. Lambi' enta' mèlo. Dhâddhi, "Wa ma uhilla li ghairillahi bih," hewan yang disembelih yang tidak atas nama Allah. Hewan yang disembelih atas nama selain Allah. Maksudnya, kaangghuy nyembâ, Pak. Pangèran adâ' iyâ. Èberri' cèthagghâ sapè, yâ, adâ'. Ajogèt la. Moso Pangèran èjogèt, è. Kan bâdâ, ngghi. Ghi' ta' ngènyè' aghâmana orèng, kèng apa maksoddhâ ritual-ritual jhâ' Pangèran ngakan. Torèran, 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 torèran. Wah, jhâ' pon Pangèran, kana'. La torèna, iyâ ta' bisa, dâ' remma. Dhâddhi, mon orèng nyembelli sembelliyan karna salaèn Ghustè Allah, haram èkakan. Paham, ènggi? Haram èdhâ'âr. Adapun sampèyan ngaholèn, ya karna Ghustè Allah, karna parènta èsoro mberri' ngakan orèng, èparènta bersedekah. Apa bânnè sedekah jiyâ? Enjâ', jâ', anu, rèpot. Karna pon dhâsarra ka sanapa, ta' senneng dâ' maulid, ta' senneng ka hol. Jhâreng nyalameddhi rèng matè, ko'. Mberri' ngakan ka orèng. La jhâjhâ la sè berri' ngakan orèng jiyâ. Èonjhâng polè ghu ta' kèra dâteng. Ta' osa pa-apa'an mongghu, ya ta' osa berkat, ta' osa pèrèngan, ta' osa ngakan. Apa? Salameddhân capa apa jiyâ? Al-ngiritu. Berkadhâ kèyaè. Boh, ngaso'en bânnya' jhuko' nè'-kènè'. Sara ngaku mellak pangkana kèyaè jiyâ ngara. Tellor sèttong èsèbâ' dhâddhi empa', mekkar moro. Iyâ, jâ'. Iyâ, mon pao iyâ bâdâ iyâ. Mon tellor nè'-kènè' selkèten. Wa ma uhilla li ghairillahi bih. Nah. Wal munkhaniqatu, hewan sè disembelih kalabân cara dicekik. Ècekkel. Ta' ollè dhâ'âr. Wal mauqudatu. Wal mauqudatu. Hewan yang terpukul. Wal mutaraddiyatu, hewan yang jatuh. Wan natihatu, hewan yang diseruduk. Kecuali, bâdâ kecualina, illa ma dzakkaitum wa ma dzubiha 'alan nusubi. Kecuali, dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali binatang sè ghellâ' ghâggâr otabâ ditandhu' otabâ ètabrak montor saompamana, kecuali nottot èbelli. Mon ghi' bâdâ napa nyamana rè-karèna, rè-karèna nyabâ nèka sempat untuk kamu sembelih, ghi' bâdâ sempat, ghi' aghâlubuk, ghi' bâdâ, ghi' odi', sempat èbelli, kalabân èsebbhut asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Bismillahirrahmanirrahim," langsung èsembelli, bâdâ ajâm èterrak montor, ghi' aghâlubuk langsung sembelli. Ta' masalah, bâdâ pangecualian. Dhâddhi, mon matèna karna ècekkèk, matè karna ètokol, matèna karna ètabrak, matèna karna ghâggâr, terjatuh sampè' matè, maka nèka dhâddhi bhâthang. Ta' kènèng èkakan. Nah, nèka ghi' lanjhâng pembahasanna nèka. Mon jelassaghi kabbhi, ya, kala' nowa nonto', pokon sè bertaring. Nah, apa tandhâ-tandhâna hewan sè buas nèka? Mon ngakan dhâghing. Mon ngakan dhâghing. Dhâddhi, mon ngakan dhâghing nèka èkoca' hewan buas. Ta' ngakan dhâghing, kèng buas. Imam Abu Hanifah termasuk. Kullu ma, napa Imam Abu Hanifah ta' padâ bhâreng sè laèn, èngghi panèka setiap hewan sè makan dhâghing èkoca' buas. Apa harus ngakan dhâghing? Ya enten. Pokon bertaring èangghep buas. Èangghep kerreng, bisa mematikan. Nah, nèka jhughân èkoca' napa hewan buas, èkoca' sabu'. Bâdâ sè lebbi buas tènèmbhâng hayawan nèka. Bâdâ. Apa dhâbuna Imam Tawus rahimahullah? Beliau pernah dhâbu neng kitab Ihya nèka. "Lisani sab'un. In arsaltuhu akalani." Mulutku adalah hewan buasku. Jika aku lepas begitu saja, tak terkendali apa yang diucapkannya oleh mulut tersebut, akalani, maka hewan tadi itu akan memangsaku. Bahasana rèng mangkèn, mulutmu harimaumu. Dhâddhi hewan buas bânnè macan tok, masè colon bâ'-abâ'ân rè termasuk harimau. Bânnya' rèng matè marghâ colon rèya. Sè matè'è dhibi', ya oca'na dhibi' rèya. Sab'un, hewan buas. Apa hewan buas? Lebih buas dari macan. Èngghi apa? Colo' rè, Pak. Lisani sab'un. Tang lèsan rè adalah hewan buas. Arowa macan lolo' ta' buas, iyâ rèng kennyang, la jhâ' pakanè. Masè orèng akakan cèthak, ah. Sèng ta' andi' akal rowa, Pak. Enjâ' ketthèkan macan, jhâ' rèng la èpakennyang. Èpasirkus, ghâbây napa, soro toju' macan, soro lonca', rèng èpakanè. La ngèra apa la jhâ' pakanè na'-kana' sabulân, ngghi. Pas rowa lonca', ya lonca' langsung ka orèng aja. Masè orèng èkakan bi' macan nèka. Nèka di antaraèpon napa faedah dâri hadits nèka. Pendapat Imam Syafi'i. Wa qala Syafi'i, "Yahrumu minas siba'i." Diharamkan memakan siba'. Apa itu siba'? Hewan buas. Sè èkamaksud, apa hewan buas? "Ma ya'du 'alan nasi kal asadi wa dzi'bi wan namiri duna dhab'i wa tha'labi." Sesuatu sè dhâddhi moso kaangghuy manossa. Lumrana orèng ya tako' ka macan, moso, enjâ' ketthèkan rèya. Dimma bâdâ macan ketthèkan? Polana pakennyang. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Ma ya'du 'alan nas," hewan yang bermusuhan dengan manusia. Kampong nèka, saompama kampong nèka èmaso'è macan tello' bhâi, wah, ya adâ' sè kalowar, Pak. Adâ' sè kalowar. Karena èanggep moso, ampon. Nah, sesuatu yang bermusuhan dengan manusia, yang dianggap bermusuhan dengan manusia, nèka adalah napa? Napa termasuk sabu'. Hewan sè buas, sè ta' ollè dhâ'âr. Nèka pendapat Imam Syafi'i. Naam. Ghi' bânnya' keterangan-keterangan sè berkaitan kalabân at'imah, dhâ'ârân-dhâ'ârân. Ghi' walaupun bâdâ sabâgiyân orèng sè menghalalkan ngakan bâjâ, sabbhân viral nèka. Memakan hewan buaya tidak apa-apa hukumnya. Memakan daging hewan buas hukumnya boleh, hanya saja dimakruhkan, jân. Ala kulli hal, ghi' terserah kassa. Ghi, noro' pendapat Imam Syafi'i bhâi sè ahwatul madzahib, sè madhab sè lebih berhati-hati adalah Imam Syafi'i, Imam Syafi'i. Karena hadis sè mengharamkan, nèka hadis sè mengharamkan memakan serigala, memakan hewan buas nèka èanggep hadis dhaif. Sè èanggep, napa nyamana, ta' kuat untuk tendensi hukum. Sehingga karena dhaif nèka dianggap dhaif, hadis nèka èanggep dhaif, maka hadis nèka ta' kuat untuk ghâbây landasan hukum. Berarti bâdâ sabâgiyân ulama sè menghalalkan dengan ma'al karahah, èngghi panèka sè nerrangngaghi ollè ngakan hewan buas ghellâ', tatapè hokomma makruh. Èngghi tako' laèn arè bâdâ ulama, bâdâ orèng sè andi' èlmo menghalalkan, ghi pon neng-enneng bhâi sampèyan la. Iyâ ngala' sè rèya bhâi la. Ngala' sè rèya bhâi la. Ngala' sè lebbi ngastètè. Wa lahmil khinzir pon neng Al-Qur'an bâdâ, dan hewan buas, karena sadhâjâ apa sè èlarang dening Ghustè Allah, ta' ollè kakan, ta' ollè ènom khomer, ta' ollè ènom bhâthang, ta' ollè kakan, hewan buas ta' ollè kakan, anèka tantona Ghustè Allah ta' melarang kecuali bânnya' manfaat kaangghuy manossa. Dhâddhi mon èdhâ'âr nèka berbahaya. Tèkos, ta' kennèng kakan, Pak. Karena hewan sè menjijikkan. Neng Indonesia nèka ghi' bâdâ sèttong daerah sè ngakan satè tèkos. Hewan-hewan sè cem-macem kassa'. Ghi neng Indonesia. Di pasar khusus hewan-hewan sè nga' nèka. Bahkan sate patè' bâdâ, sate anjing ghi bâdâ. Padahal termasuk hewan buas nèka. Hewan buas. Bertaring. Hadis bâdâ. Sanèka. Nah, dhâddhi laèn arè saompama ngèdhing bâdâ orèng napa nyamana ngalallaghi, ghi pon neng-enneng bhâi la. Bâdâ sè nganggep halal luhumus siba', karena hadis nèka èanggep dhaif. Bâdâ rawi sè neng ka'dinto è dâlem hadis, "Kullu dzi nabin minas siba' fa akluhu haram," anèka bâdâ sala sèttongnga perawi sè èanggep dhaif. Nah, sehingga karena dhaif, bâdâ sabâgiyân sè bângal, napa? Halal luhumus siba'. Menghalalkan ngakan daging hewan buas. Ya, ngakan daging biasa bhâi la. Ngakan daging mata. Dâremma ya nyongngo' daging. Mon daging è lembung kor ya tekan daging mata kèya. Karena sing saè-saè mawon, sing èco-èco mawon. Jhâ' napa nyamana, jhâ' ngakanan bhârâng sè nè-bânnè. Bodho sè ngakan bhelling bilân, kaulâ ghi' nga' ghini-ghini. Akrobat ngakan bhelling. Mè' sarè budhul kabbhi ta pon. Ngakan semprong. Ngakan semprong. Bâdâ neng ngopa' nèka kaulâ bilân. Taman lèbât, bâdâ rèng ajhuwâl jhâmo. Ngakan ajâm mata, Pak, dâri dâjâ orèng. Ngakan ta-mata sanèka, adhu, ghi' ajhelling rèya, dâremma. Ajhuwâl jhâmo è pasar. Orèng, ta' onèng orèng ka'emma, ghi' macem orèng dâjâ sanèka, amponan. Pon la ta' kennal halal haram. Ya, apapun sè marèngè, sè enten usaha tano. Mèro' nèka bulâ nyaman. Jhâ' rèng mèro' nyaman kakè dâremma. Kana' kènè' kowa. Rèng kana' kènè' ro la dâ' sè èkakana polè, ta' tao jhâ' marèngè. Masè kotorna dhibi' jhâ' kaèn maènan sè nyama kana' kènè'. Enten kaulâ mon korang seddhâ' karè nyaman mèla dâteng. Ya bhârâng sè èangghep marèngè sè jhâ' kakan la. Ghârâng èlong. Budun bhâi bherri' ghârâng èlong leddhu' dhâddhi tabu'en bâ'en polè. Budun bherri' ghârâng èlong, iyâ la, leddhu' budun kan èngghi. Dhâddhi kakan ngakan ghârâng èlong. Tarè budhul tabu'en bâ'en. Masè nè'-kènè' ghârâng èlong, ya panas ya, Pak. Wanga' ya. Ta' ollè ngakan masè nè'-kènè' tapè kotor, bilâ', mèro', jâil, ta' ollè, ya. Wah, bu, sè ngakan jâil. Dhâddhi bhârâng sè marèngè nèka èlarang, ya, dhâ'âr. Paham, ènggi? Nah, cacèng, ghânta', apa sè bânnè kakananna manossa. Ngakan bâlâng sangèt to marè sakalè, lèsan-mèsan bâ'na. La ilaha illallah. Nah, dhâddhi hewan sè bertaring, napa tandhâna bertaring? Ngakan daging, berarti nèka hewan buas, manabi tergolong hewan buas, badak, dâ' ro lè, Pak, apa polè badak, panda, nèka sè ngakan daging la, hewan sè reng-kerreng, sè èangghep moso bi' orèng. Pendapat Imam Syafi'i, "Ma ya'du 'alan nas." Hewan yang dianggap moso, sè menakutkan, sèra sè atatangghâ, sampèyan ghellem èpasoghiyâ kèng odi' neng hutan. Akanca macan, dâ' rowa. Ya ta' senneng, ya pajhât bânnè kancana rèng mosona pajhât, ya. Sanèka, ngakan olar, ta' ollè. Ta' ollè ngakan olar. Nèka termasuk hewan napa sè membahayakan, jhughân bânnè ta' patut untuk dikonsumsi, untuk dimakan. Nah, moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ya, dhâddhi sè ngakan sabiyasa bhâi la. Ngakan sabiyasa. Daging-daging ajâm è parapatan bâdâ. Daging ajâm polè è dinarè bâdâ. Mujib rè bâdâ. Mujib rè la, bâdâ tang Mujib. Ma bâdâ. Anu apa kakè jhâu? Ta' andi' pèssè, iyâ jhâ' ngakan daging. Ngene, iyâ. Iyâ, jhâ' ngakan daging ajâm. Sate, apa nyamana? Sate ayam bâdâ, sate embi', kadhâng sate cem-macem. Sate pakècot. Satèrèng bhireng. La, sabiyasana bânnè kakanan orèng. Bhârâng sè èlarang nèka bahaya berarti, ya. Bahaya. Nah, wallahu a'lam bishawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل ذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا واغفر واستر وأنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك. وليا سواك. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائي وإخوان من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم كافة، الأولياء الشهداء والصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض مغاربها بر وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم حجاج عبد الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الصراط المستقيم صراط المغضوب عليهم ولا الضالين. Nah, tentang jhârân nèka, dhâghing jhârân bâdâ sè ngollèyaghi lagghu' keteranganna kèng, mangkèn coma ngeralat bhâi. Nah, napa kaulâ ghellâ' nyebbhut jhârân ollè? Karena bâdâ sè ngollèyaghi, jhughân bâdâ sè ta' ngollèyaghi. Sèra'an imam sè ngollèyaghi bân pasèra'an imam sè ta' magghi mengkonsumsi napa jhârân. Ya, bâdâ sabâgiyân sè ta' ngollèyaghi. Ala kulli hal nèka tangerrèn, ngajhi nèka tangerrè, dhâddhi malè ta' bân-sroban dhâ'âr, napa, bhârâng-bhârâng sè dhâ'âr sopajâ betul-betul apa sè èhalallaghi dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'am, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina tawwabur rahim, warhamna ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.